rumah panjai kitai. Ya baka selama, selamat betemu baru kitai ka sekali tu ba tusun ti ketujuh cherita Lansam seduai Julan. Bedau agi jauh nya dini endur cherita seduai tu berengkah ila. Tu ga agi pun iya au nya alai anang ai mending ka cherita tu ngambi ka kita nya nemu bekeni ku gaya pejalai cherita kitai tu nyentuk ke nyau iya abis ila. Au nya alai udah nya tadi kitai tu nampung cherita tu ba tusun ti ketujuh. Kalai kitai nya nyudah ninga ensali tu tadi nganjung indu nya pulai ngagai menua iya laban indu nya ke minta anjung. Nyadi ensilai tu ka ke laban iya sinu meda indu nya dah nyau madah kediri nya nyau pedis rusuk lah semua nya alai iya bereti sinu nya kebuah iya nyuka nganjung indu nya tadi. Tang meh. Iya enda nemu dini alai menua indu nya ke minta anjung nya tadi. Nyu datai nyu niki rumah. Peda rumah tadi tak lain enda baka rumah kitai mensia. Gelegar tadi peda ita batang tepus utai nya. Tak lain lah lain ari rumah kitai. Taja pia ensali tadi nadai beduli ke nya tak bejalai ke anu iya nya tadi. Nyau ke lama lama tadi datai ba ruai siti dia di indu nya lalu ngasuh iya duduk dulu. Dia ensali perlu nuduk kediri ga ba ruai indu nya tadi. Indu nya udah nya lalu nama kediri ke bilik iya. Nyadi peninga. Kitai diatu ngelengkaka cherita mensali ke ngayung indu nya pulai ngagai menua iya dulu. Kitai nyau ngenang sida ensali serumah lebih agi apai iya jelai enggau indai iya lika. Ari penyau ga lemai lalu bedau ga ensali tu pulai. Enti apai seduai indai iya selemai lemai tadi nyentuk ke malam lalu enda ga ensali tu datai. Seduai melaki bini penyemupuk berengkah irau ati. Tusah ati berunding ke anak seduai nadai pulai. Nama kebuah dom tu enda pulai pulai dapai dom? Pia ku Lika nanya laki iya. Eh enda mah kitai tu nemu indai dom meda ngelama tu tu nadai ga iya nya selalu lekat lama bansa tu. Ngalih hari udah iya datai ukai enda nemu lama tu dah. Pia ku saut jelai. Kada ne bisi utai meda sia kini tunah dini kitai nemu aku tu irau endar ati ku tu. Kai nuan enda nemu mayuh endar peti ke tan iya nya dinga aku. Kada enda ku tudah likau eh anang mayuh utai anggap dini. Utai ga lalu empai temu kitai. Ku iya ulu ili iya. Uyu ujung runding kitai nya baka ngan nuan nya tadi semina ngasuh ati kitai empu tusah nya. Pia ku laki iya nyaut lika tadi. Nyadi tudah lika tu tadi laban ke kelalu bangat sayau ke anak iya nya meh nya kini nya alai runding iya nya. Nya peba nyu muntang runding iya tadi. Nadai ti bukai ke runding iya sigi dipangka peti iya empu. Ensali nya da tanah din. Nya alai ku jerita tak semalam malam nya meh seduai melaki bini ke enda mejam ke mata laban tusah ngenang anak seduai ke enda datai datai ngabas peti nya kenyau hari pagi nya tadi. Aaa pagi siti tumu jelai dani laban iya deka nesau sida serumah mai ngiga anak iya. Nya alai orang parlu begempuru magang ngagai ruai iya dah orang datai dia dijelai lalu bejaku minta ampun aku tu. Bangat tumu amat. nesau kitai mai begempuru ngagai ruai aku tu. Tu dih baka kitai nadai meda anak ku Ensali ayan begulai enggau kitai. Nyadi iya tu nya nadai datai kenyau ari kemari. Kira umas iya pagi kemari iya nya dasuh aku ngabas peti ari kampung din. Meda peti nya lama enda da bas meh engka ke bisi sebulan tu peti nya deh da kampung din enda kibuh ke iya. Ka lemau lemau ke iya peda aku dasuh aku jadi keduai indai iya enggau ika renang. Sama nadai nemu daya agi tu. Nya alai kami tu minta saup kitai serumah meh begiga ke iya ke kampung kiyen. Pia ku tudah Julai tu bejaku ai. Nyadi tudah lika tadi nyu meribih kenu iya sambil sesirut nyabak semak pun tiang ba tempuan dia. Manah meh penemu deh nya igat. Kitai serumah enggai nyadi enda besaup lebuh ke kena penusah baka tu. Pia ku tuai rumah Tindin bejaku. Nya alai kitai ke sehari tu lagi enda ibuh ngereja pengawa bukai dulu lengka ke dulu pengawa kitai. Semua kitai ke rumpu rumpas anang enda nurun magang mantu igat jalai. Pia ku tuai rumah Tindin bejaku enggau sida serumah. Nya alai pagi nya tadi sida perlu beradu nyendia kediri ngiga ensali ke dalam kampung kin. Sida ti ngiga ensali nya tadi endang betuai ke apai empu jelai. Tak semua sida serumah ke bisi dia iya ke dapat mindah nurun ke tanah ke sama bela sampal magang nurun. Nya alai sida apan lalu bejalai nuju menua ke alai ensali nya ngetan peti iya. Sereta sida datai ba pun jalai nuju ngagai tempat alai ensali meti nya tadi dia sida lalu dibai jalai tu ngetu dulu dia jalai lalu bejaku dulu madah ka baka ni atur sida iya bejalai ngiga ensali. Nyadi kitai tu baka nya ga lagi dipecah ka ku ngagai dua raban. Raban sebengkah mua ari kanan tu lalu siti agi nya mua ari kiba sepiak nya. Kitai bejalai anak anak bejimat ne mata anak anak tajam laban kitai nya enda nemu berapa iti peti keretan dum sali nya. Kitai bejalai ngerambing sungai enggau lebak tu lalu nuju ngagai Tinting Legai datas din. Din kitai nya sama beranti sapa dulu datai beranti din. Baka nya aku atur gaga aku dulu. Pelaba aku nemu magang kita dini alai tekam uchau ba Tinting Legai din. Kitai sama nguji ngenatai kediri kiya ke kira iya tengan ngalih meh. Anang kelalu laun iga. Pia ku Jelai madah ke sida sekaban. Jelai sida pan setuju magang nitih ke atur ke dipadah ke Jelai nya tadi. Aaa dinya tadi sida pelalu bebagi tubuh seraban lalu nitih ke Jelai lalu limpang ke kanan dulu ke ngagai seradak lebak muak ari kiba. Nyadi raban ti kedua betuai ke Chabok lalu ngerambing kaki bukit muak ari kanan. Bejalai meh sida udah nya tadi pia bejalai pia mega sida iya nguji ngangau ke ensali nadai ga ensali ti bisi nyaut. Semua peti ensali kena pansa sida iya nadai engkas magang. Bekau babi ke baru udah nadai agi meh. Nyau ke pepuas sida ke bejalai meresap nyerangkap menua nya dia lalu nadai ga sida tepeda tauka tetemu ka bekau kaki tauka pelepi abi jari ensali. Meda baka nya dia sida lalu sama mulai kediri ngagai tekam aki uchau tadi. Ba Tinting Legai din. Udah sama bela sampal datai din. Sida perlu sama betanya pangan diri sekali ke sida bisi tetemu ke bekaul ensali tauka nadai. Semua madah ke nadai magang-magang. Bekau kaki nadai abi pelepi jari nadai. Nadai semua. Oh enti pia. Pulai dulu kitai tu. Di rumah din lagi kitai berunding baru. Pia ku Jelai madah ke bala iya. Ninga munyi nya tadi sida iya pan lalu mulai kediri magang ari dalam kampung din. Kira ari nya tadi umbas iya sida pan nyu datai mega derumah. Ninga sida udah datai ada begau beguai-guai tudah lika tadi mansang ngagai laki iya jelai. Kati apai nuan bisi temu kita? Baka Dom Sali, pia ku iya nanya laki iya. Nadai, bendar amat ga kami sebuat tadi ngiga iya. Dasuh ku pecah dua kami ngambi ka menua mayuh agi kena pansa kena teresa. Nadai agi iya temu, ku saut Jelai. Ninga saut laki iya tak munyi nya dia deh mua tudah lika pan lalu bebali. Iya lalu beguai-guai mulai kediri ke bilik. Nyadi lemai nya dia jelai lalu nugong ke sida ba ruai baru. Udah orang semua sampal datai dia jelai perlu bejaku. Uhh ka pan enda aku ke bejaku tu tentu kita udah nemu pelaba aku. Aku tu agi ngena penusah ke nuntung kami sebilik. Nya alai awak ke kita kitai serumah tu nemu magang pengawa kami ke ngiga dum ensali sehari-hari ti tadi puntan nadai siku kami bisi tetemu ke bekau iya. Bendar kami sebuat ngiga dalam kampung din. Tang meta nadai temu bekau pelepi abi jari apan nadai ga temu. Nya alai aku tu aya ke rumah nyi pandak penemu nyi nadai runding agi meh. Ati kami sebilik nyi majak tusah. Nadai penemu bukai tang minta runding ari nuan metu aya. Ku Julai ngelempai ke jaku iya ngagai Tindin iya ke nyadi tuai rumah sida di Lubok Numpu maya nya. Emm aku tu baka nuan mih gat taja aku tu tuai kitai ditu nya buban bulu pala tang aku tu nya. Nadai penemu ti gat taja pia aku ngelalau kitai serumah lebih agi baka nuan igat jalai ke empu anak. Anang guai dulu putus asa igat. Sehari tu iya enda temu kita pegila kerana bisi temu deh. Jalai kita anang enda nguji baru pegila. Ti kita nurun baru pegila anang tubuh puang baka ke udah kita enda tau enda bebai ke tawa bebai ke bebendai tauka sembarang utai ke tau ditebah dipangkung dalam kampung din ngicha ke iya nya bisi ninga. Nyadi ni ke nemu enti iya bisi ninga kita kerana ulih iya nya tadi nimbal kita deh. Pia ku tuai rumah Tindin bejaku ngagai sida serumah enggau Jelai empu lebuh nya. Manah meh penemu nuan nya iya ti pia ngambika kami bebai ke utai nya ga pegila pia ku saut Jelai. Udah nya tadi dia sida perlu sama mulai kediri ngagai bilik sida empu. Nyadi pagi siti le agi urap hari dia jelai lalu mantai ka bebendai enggau tawak sida dua lebuan ngambi ke bisi dibai sida ke dalam babas gin. Tumu sida bebela pagi nya. Udah nya sida perlu beradu. Tembu beradu sida perlu nurun. Nyadi baka ke kemari ga sida ke nurun pagi nya tadi lebuh. Ke nurun nya dia sida iya bebai ke semua ukui sida serumah. Ngicha ke ukui nya tadi ulih mau bekau ensali nya. Nya alai nya baka ke nurun ngasu sida sebuat nya tadi. Ukai nya mimit ga ukui sida serumah engka bisi meniga puluh iku. Nya alai datai sida ba endur sida ke bebagi. Tubuh dia tadi ngatur pejalai sida iya. Dia sida iya pan lalu bepechah baru ga nitih ka atur jelai nya tadi ke nyadi tuai sida iya. Ukui pan lalu dibagi sida iya dua ga. Tawak enggau bebendai sama mai selebuan siti raban. Giga sida baru nyidi. Bekau sida ke kemari. Enggau panjung-panjung kangau ke sida iya enggau munyi pangkung tawak enggau bebendai. Nya alai udah nya tadi lalu mupuk meh sida iya meresap sebelah dalam babas ne tadi baka ke dulu kemari. Peti ensali bisi temu sida magang tang semua peti nya udah diengkas ke sida iya magang. Sepagi pagi nya sida iya tadi nyerangkap menua nya dia lubang batu abis tilik engka ensali tetap ditaban ke sawa dalam lubang batu kian pia. Puchuk kayu ke besai-besai abis tinjau engkan sehari tak ditaban ke mayas tau ke jelu nyumbuh puchuk kayu kian. Nadai ga temu. Ari pan nyumas ga endur sida mulai kediri. Sida perlu betemu baru ba tekam ake uchau. Datai dia betanya baru ke sida semua tadi madah kediri nadai tetemu ke bekaun sali nya alai meda baka nya dia jalai perlu mai sida pulai dulu. Ti baka tu enda ulih giga kitai medum sali tu pia ku tudah jalai madah ke semua sida. Manah kitai pulai ke rumah dulu ku iya. Nyelai sida iya pan lalu mulai kediri ke rumah. Nyau silau hari baru sida datai di rumah. Begau ga orang ke di rumah din laban ngumbai sida nya pulai bisi tetemu ke lalu mai ensali ti tadi. Nyadi lemai nya peninga dia da jelai lalu nugong sida serumah baru tiga kali nya. Iya madah kediri nyau nadai chara bukai tang tak madah kediri nya deka ngerepuh anak iya. Laban anak iya nya udah mati ku iya. Ti bedau mati tentu iya bisi temu kitai. Nya bekau nadai abi jari nadai pia ku iya bejaku ngagai sida serumah ke begempuru lemai nya ba ruai iya. Anang agi kitai mensia. Ukui ne nadai temu ka enda ulih mau bekau iya. Nya alai aku tu ngumbai iya nya sigi udah mati taban ke munsuh ke sepiak kin. Pia ku tudah jelai ninga laki iya madah ka nama nya ensali nya udah taban ke munsuh ke sepiak kin. Dia Delika pan nyau nyerarat nyabak ba tisi mua pintu endur iya ke duduk yen tadi. Lika nyenda lah ngetat ka ati iya penusah ati iya ninga anak iya ensali lalu enda ulih giga sida sekumbang dua hari ke udah. Nya alai ari penyau lemai selemai alai sida ke berunding ngiga jalai dikena ngiga ensali ti tadi. Mayuh meh penemu da pansut ka mensia nya. Kitai sama nemu mayuh mensia mayuh penemu sama bela ka mansut ka penemu diri. Tang meta nadai selubang enggau pangan diri. Nyadi tuai rumah Tindin pan nyau alit ati nyau alit runding iya laban. Utai ke bansa nya tadi nadai kala nyadi ngelama tu ba menua dia. Nya alai meda sida serumah nadai nyengala batang penemu dia tuai rumah Tindin tu bejaku nyerahka pekara nya ngagai Jelai empu. Tu nuan udah ninga igat kitai serumah tu nadai tentu sebaka penemu enggau pangan diri. Kami tu ukai enggai nulung kita sebilik mutarka penusah ti igat. Tang ke nya ga baka iya nuan kita sebilik empu au udah ninga tadi nyelai aku nyerah ku utai tu ke kita sebilik. Tak ni ku runding kita minggat enti kita asai iya nya tadi deka majak ka pengawa kita ke ngiga uchu ensali nya au. Aku nyerah ke tu ngagai kita empu. Giga meh ti asai iya nya tadi bisi awak endur iya tu ulih temu kita baru. Tang enti asai iya nya tadi enda ulih giga asai ba penemu nuan ke empu anak kuing ngagai pengawa bukai ga pia ko tuai rumah Tindin bejaku. Aaa ninga jaku ari tuai rumah Tindin nya munyi nya tadi dia jelai lama enda munyi. Rena sehari enda bejaku nyangka tak temati ku tu meh rena nya tadi dah. Tudah lika majak sesikuk nya ba ba endur iya ke duduk. Nyau kepuas iya ke enda memunyi dia jelai lalu bejaku nyaut tuai rumah Tindin nya tadi. Emm ti pia manah ka penemu da nya iya. Ke ngelempaika pekara tu ngagai kami sebilik empu. Aku tu pia meh nyau asai ke nadai daya agi nadai ati agi ke tu berunding ke jalai deka kena ngiga dom nya. Enti ita agi idup lalu tesat tentu iya bisi ninga munyi kangau dinga pangkung tawak enggau munyi bebendai kitai. Nya enta nadai memunyi lalu. Nya alai dalam runding aku nyangka iya nya udah ditaban ke antu kini. Ti ukai antu engka iya nya tak munsuh ka kini. Raban ke ke sepiak kin ari ke bukai ga ti enda ke sepiak kin pia ku jelai bejaku. Kati dek kitai. Madah ke manang badun dah. Asuh iya ninjau semengat uchu nya. Ni nemu enti iya ditaban kantu enda jerih ulih tinjau iya. Eh pama diri ga. Manang nya sai sepi aku. Ukai kitai enda ingat suba lebuh iya ke bebunuh buyu endu lika suba. Pia ku aluk bejaku ari tisi. Ooh ti nuan nyarap ke menang badun padah ke sebayan ke raya. Ku Tuan Rumah Tindin. Iya lapa nyepi adi gat. Udah mati menang badun pia. Pia ku ke aluk. Udah nuan kena nemu udah mati. Iya ke belian bebunuh suba. Sigi udah tuai endar iya. Nya tu berapa taun tu dah. Pia ku Tindin nimbal iya. Enda deh aku nemu dirat. Ku mai ku agi idup memanang nya. Nadai ninga rita iya udah parai. Pia ku tudah ake aluk. Nyaut tuai rumah Tindin nya tadi. Iya nyadi dilengka ka aku ditu dulu mene. Au nya alai terima kasih mupuk dulu aku. Bye bye. becerita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka berjuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulus ngalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka ucuk damu ya.